tuk chuak nuam ule Vawiin nun kong Hruaitu Atan lali Isua Tehkhin Thute somni le pariat na beram veng tu Tehkhin thu zirho Atan kan ron chop chuak le don ani amasain chanchin tha zo hana ziak bung som chang khata tanga chang ruk thu kan zir tur chin hi kan chiar le masa anga ulup takin kan lo ngai thale don nia ti tak mevin ka hrila cheu tu po beram huanga kong khara lut lova danglama lon lut chu mi chu englo ruk mangle suam mangani e tu po kong khara lute ro chu beram veng tu ani kong khar veng tuin ani chu alo hon sak thina beram te na o an thina ama beram te chu an mianga ako theva Hruai chok thina ata zong achuatir vele an ma hruaya beram te chu anama an zui thina a o an risia midang zong an zui lovanga an tlan bo san zo kang midang te o zong an hriat lo wangin ati a chu Tehkhin thu chu Isua an hne na asoya nima sela eng thu nge an hne na asoi ti an hrisi lo ti thu kan mu ani lalpa na thu malsom ro se amen lehei nun kong Hruaitu hi kan han ti vengar ngarani tinin sermon te Bible study te topical study kan ti tele nau pangpual ngai thlak chi te rang zanga naktuka hian alo tling ve to dona tukina hian ka hantar lan tel le du chu thrileng le lockdown total lockdown kan ti vel lai atang khan kan khovel din mun milin turna thu japa bu te Bible study in kan lo zir chuak to a korin le khathon pakhat na le panni na kan zir chuak to a Philippi khomite hena tirko pola le khathon kan zir chuak to boka ti hian lali Isua ni na le rang te kan zir chuaka lali Isua Tehkhin thu te po kan zir zo vele trep ta ani pathian min hruaina hluin alomom ka ti a kan devotional message lo ngai thathin te in chunga lom thu kan soya kan lali Isua mingin chibai ka buk thar chewani tukina hian kan ngai thak ta kang khanin beram veng tu Tehkhin thu kan zir dona he Tehkhin thu hian zirlai poimo tak min pele ta ani hemi ma chi hian lali Isua hianin Pharisai te ho ne na an tharau mit del na chungchang a hrila adot chi a hian beram pu tha chungchang Tehkhin thu mangin a hril le ani chu tukena kan zir tur hi ani a thuthlung hlui thir na tar mi ta tanga kan thir chuan Juda Hruaitu te hi Israel fa te thir tu an ma ni vil tu le an beram pu te an ni a nima sela beram pu suak le uruk ru ang chau an ni ti he Tehkhin thu a hian lali Isuan atar langa Tehkhin thu a chuan hetiang hian a soyani tu po beram huanga kong khara lut lova danglama lon chumi chu englo ruk mangle suam mangani e tu po kong khara lut te ro chu beram veng tu ani ati a beram huang ti hi beram rual te zana beram pu ten an ria tir na munani a beram pu ten he huanga hianin an beram te hi an hruailu ta an khung lut thina ti chuanin alu na turatan hian gate an siam thina ni beram pu tha chu akong kharpa ngai atangin a beram te a khal lut thina kong kharpa ngai nge ya alut thina ni beram lem chuan alu na dang azong chok thina gate atangin alut ngai lovani chu tianga kong kharpa ngai pu a lut ngam lo khop te chu ruk mangle suam mang te anni tin lali Isua na soyani kong kharpa ngai aluta kong khar veng tuin alo hon sak thap chu tiang mi chu beram pu tak an ni a beram ten na o pon hria ata te chu a hriat awangin an mingin a kova
a hruai chuak thina an hma a kalin ti chuan akal na lama abiram tin an zui thin ani anin zui duwa zel thin ani midang zong chuan an zui ve lova chan chu a o khan hriat ve ngai lo wangin anin po ve thei lova chuwang chuan an tlan bo san zok thin ani ti in lali suan a soi ani Tehkhin thua soi zo hianin farisai te hin lali suwa thu soi om zia kha pakhat ma an man lova an ma ni chungchang ani ti po an hre thiam lova ni chu chuan hi pathian thu te hi kan bengin hre thin ma sela thara watang lo chuan pathian thu hi tam tak chu kan hre fia zo thin lowa pathian thu hau sak na te po ani ome lekha khawaina kan zir the chin ani kan nuna zirtur kan nuna ta na zirlai poimo kongli hantarlan le ram kadua apakhat na chuan thutlung hli kan en chuan lalpa pathian chu beram veng tu angin soyani thina Israel mi puite kha aran tlatna hmuna aberam ho te anni ti in thutlung hli kan en chuan samjia ka te kan mu ani ti chuan lali suwa po in ke beram veng tu tha ka ni ti in chanchin tha zo hana zia ka asoya aberam ama zui tu tak tak ata te chu a hrechianga an ming te po in a ko thina ti chuan chu chau ni lavin ka beram te chuanin ka o an hria atiani a o an hria in po na a omani in ko ton na le in hriat ton na kha a omani chu hei hi hlu em tukina hian heti zong hian in zot ta ila lalpa o hi kan hringa yem min chen chil tu lalpa o le a om puina kan feel ngai lovani chuanin ama biaka kan pol thar fo apoimo don ani lalpa o kan hret fo hi kan chakna ni kan nun nge na le kan than len na ni pathian o kan hret ngai to lo chuan zoin ama biak na le ama fak na te ama pol tura biak bukin khom te hi kan thlau thalek leka kan tan chau na bul dak na bul ani fo thin pathian o kan hriat he poimo em ani adot lia chuan beram huanga lu na chu gate ani gate ti chu sap tong ani mi zo tonga kan le lindon chuanin at kong thum kong li velin atar lan thein karinga gate chu kong khar ti na te kong ka ti na te le lu na ti te hianin a hil fia thei mai ome beram te chol ha dam na mun chu huang chu ni beram huang chu ni a huanga chuanin an lu to chuan an ha dam thin ani a chunga lu turin gate lu nge anga ya kong dang lu na om lovani lali suan ke hi kong khar chukani I am the gate ti in chanchin tha zuhana zia ka asoi boka Isua kal plangin chol na kan chang dona Isua kal plangin pa ten van rampo kan lut don ani tukena hin lali suan ne na kharava in zom na le in to na kan nei to em ama kal tlang to kan niem mani in zo tila kan din mun hi tuna nge hian kanin hriat chian apoimo em ani he kan khovel hi alo cheto viau maya information na chak ema haram dang thilo po in Mizoram ringot po hianin nitin van doina wanga natlok nei lem lowat hita hi anom reng mai van doina hi athleng mol reng mai chuwang chuan mani din hun in hriat lok na le in pe nun hi heram hian amamo em ani adot lia chuan beram te chuan an pu o chu an hranga an zui thina ni ti kan hmuwa kan chiara kan ngai thlato ani odangero chu an zui ngai lo ti kan hmu boka kan ramani tin thil thleng te hi han chu tila lali suwa o ni lo zui tu kan tamzia kan nun del dul dana hian a hriat viau mai ani lali suwa min ko na o lo zok odang kan zia wang hian kanin chung khur po kan thoma beng cheng thina kanin chung khur te hi mangai tenen kan chen ho na mun te hi
melma khosa ho ang mai hian kan nirem rum thin ani chuwang chuan lali suwa o hengai lo le lali suwa ko na o lama ke pen ngai lo te chu tiang chu kan ni fo thina kan be se le kan tum van ram hi chu tiang ang chuan kan zo thleng don lo tlat hian alangani chuwang chuan mani in fia fo hi kan momo thina ni hi ato bera chuan langsar tak le huai taka gate lut ngam langsar taka thil tingam mi te thlir le fia dol kan ni angai juda hruaitu te hian an mi puite hriat lova thil poi an tina sa ema lali suwa pathian fapa meu po tha tumin an hruaitu te hianin an ve thlema conspiracy in phiaruk nang chi ten na satakin anti sarkar official te hial anhan enroll ani chutiang ang chuan asa hruaitu te zok hianin ril rufel lo tak an pu ani he poi em tukina hian lali so ero chuan aberam te angai saka an mingina kova aha choltir thina antan anuna pe ni chumin mangai tu chu oril rutharin tukina hian izuyang umyang kan ngai thak ta kang khan beram veng tu lali suwa beram veng tu tha aberam te o an mang ang te ngai thla a hretu an hne nakala antana chanpui tu ni thin aberam te mangai taka enkol tu le aberam te tana nun na hial lan ngam mangai na wanga beram te tana nun na pengam chui suwa chu tukina hian min mangai tu tak takania wangin ama chau chu zuya odang reng zui lo turin kan rilru atharin in bot sayang lalpa na thu kan zatan malsom ro se amen itong tayang lalpa kan pathian min mangai tu tukina hian beram veng tu ti Tehkhin thu kan lali suwa thu soi nge mai kha kan lo zir le ta i khongai na le i mal som na i o te min thiat tir zel du awang te hian lop thu kan soi ani tukina hian nang ma zui tu fel tak ni kan du chutiang ang tur chu nangin thlarawi min buat sa in min hruaila he thu cha phang hian kan hena nangin thu soi chun zomang che lali so Krista o hretu kan lam hoya min thi reng tu chu pathian nung o hretu chu kan nia i o thar kan hret fo theinan min tran puila lali so mingin kan ti le amen